Кулун тутар тохсус күнүгэр Волховскай направлениеҕа тиийбиппит. Түүнүгэр бары охсуһар сэппитин илиибитигэр туппуппут. 11-ис чыыһылаҕа уоттаах сэриигэ иннибит диэки киирбиппит. Үөһэттэн ыарахан буомбалар, миинэлэр, сэнэрээттэр аттыбытыгар кэлэн дэлбэритэ ыстаналлара. Аллараттан уоттаах буулдьалар сиирэ-халты чыбырхаан ааһаллара. Мантан куттанары умнан, биир санааны ылынан, иннибит диэки харса суох киирсэн 5 суукка устатыгар охсуспуппут. Таптыыр доҕотторбут бииргэ иһэн өлөр кэриэс тыллара куйаханы күүрдэрэ, сүрэҕи хамсатара, мантан эбии абаран, харса кэрээнэ суох буолбуппут. Ийэ дойду иһин хаарыаннаах эдэр ыччат доҕотторбут муҥура суох үйэлэрин биэрэн сиэртибэ буолбуттара. Бу буолбут кыргыһыыны санаатахпытына санаабыт хараастан, өссө сэтэрэн сиэмэх фашистары утары хааннаахтык охсуһарга дьулуһабыт. Оччотооҕу күннэр өйтөн-санааттан арахсыбат гына иҥмиттэрэ. Бэйэбит тапталлаах Ийэ дойдубут иһин эдэр үйэбитин биэрэн туран охсуспуппут уонна өссө охсуһуохпут. Ыам ыйын бастакы күнэ 1942 сыл командир комсомолец Петров, комсомолец боец Киприянов, боец Ноев саллаат суруктара. Светлана Яковлева удьуор харылы дьүһүйүүтүттэн быһа тардыы. Аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаан, тэргэн эстэр. Сэрии, суостаах сэрии диэн тыл уу дьулайга охсубута. Аанай туонай алдьархайы тоҕо тардан кээспитэ. Олох күөнүн муоһулаан туппут, балысхан санаалаах, олоххо баһаам баҕалаах хоһуун-хоодуот эр бэрдэ Бүөтүр Саабынап табаахтаах уола муус устар 10 күнүгэр 1942 сыллаахха Аҕа дойдутун аатын чиэһин көмүскүү арҕаа уоттаах сэриигэ ыҥырыы туппута. Төрөөбүт төрүт сириттэн арҕаа уоттаах сэриигэ ахсым акка олорон айанната турбута. Россия журналистарын союһун чилиэнэ Василий Еремеев Сталинградскай кыргыһыыга сэриилэспит аҕатын суруктарыттан Убаастаах дьонум Ньукулаевтар уонна доҕорум Өлөксөөн дорооболорун! Аан бастаан сүрэхтэн төлөннөөх ахтылҕаны кытта кыра ис хоһоонноох сурукта тутуҥ. Дьэ өлүөр сылдьан үөрэхпин бүтэрдим. Ол гынан баран сатыы тоҕус түүн хааман күнүс сынньанан Сталинградскай куоракка бара турар сэриигэ киирээри 30 биэрэстэ дубук тохтоон сытабыт. Сэрии тыаһа иһиллэр, дьараппалаан тураах үөрүн курдук кэлэрэ-барара көстөр. Онон сарсын дуу, өйүүн дуу сэриигэ киирэбит. Онтон ордор кэлин суруйуом биллибэт. Эһиги хайдах олорорго биллибэт уонна бэйэбэр 210 хаччынан баардаах сатаан ыыппатым тыыннаахха, эгэ өллөххө барыа дуо, сэриигэ киирэргэ барыбыт бары бэлэм, бэйэбитигэр өллөххө биллэриэхпит диэн этэллэр, ону биллэрэллэрэ дуу, суоҕа дуу. Дьэ итигэннэ тугу суруйуомуй, дьэҥкиччи сиргэ хоно сылдьабыт, билиҥҥэ диэри сайын. Биһиги дойдуга кыһын буолан эрэрэ буолуо, ойуур суох, кумах куйаар дойду, баайы ынах, сылгы, бараан бөлбөрүүт. Дьэ Өлөксөөн санааргыы ытыы сылдьыма, ханан сатанарынан оҕолоргун көрсүөтүк иитэлээ, хаһан да аска-таҥаска наадалаах дьон буолаллара биллэр. Дьэ, бурасаай, сэрии уотугар киирилиннэ, ордон тахсар биллибэт, Онон бука бары дьонум бураһаайдарын суруйдум Еремеев алтынньы 11 күнэ 42 сыл. Василий Васильевич Ксенофонтов Письмо другу 9 августа 1943 год. Здравствуй, друг Гриша. Мой офицерский привет с пожеланием наилучшего здоровья и успеха в работе. Давным-давно я вам написал с фронта, но ответа так не дождался. Возможно, и был ответ, но меня застать они никак не могли, ибо, сам представляешь, По несколько месяцев в одном месте никто не бывал. Все время в движении, с одного участка на другое и с одного фронта на другой. Таким образом, я мытарствую по фронтам, как вам известно, с начала Отечественной войны, и не знаю, когда дождемся конца войны. Но недалек день окончательного разгрома ненавистной сволочи, людоеда Гитлера. Гриша, много я видал бедов за это время, и бывали горячие дни, моменты на фронтах. В 1941 году я ограничился только легким ранением. В 1942 году тяжелой контузией и в 1943 году вторая тяжелая головная контузия. Последнюю контузию получил от тяжелого снаряда по башне танка КВ. Снаряд пробить не смог, но промял, и я находился на своем, то есть внутри башни, и вел командирскую машину роты. Пролежал от этого около двух месяцев в госпитале. Теперь опять в рядах танкистов. До июня 1943 года командовал танковой ротой тяжелых машин. Данное время, то есть с 1 июня 1943 года, нахожусь в глубоком тылу в городе Ульяновске, бывший Симбирск, родина Владимира Ильича Ленина. Учусь во втором краснознаменном Ульяновском танковом училище имени Калинина, где овладеваю новой системой танков отечественного выпуска. После училища новую машину поведу опять на голову гитлеровцам. Наш советский народ и конструкторы дают ежедневно новые и новые сложные типы боевых машин. Их надо обладеть. Вот все, что я хотел про себя написать, дорогой товарищ Гриша. С офицерским приветом, Вася. Василий Васильевич Ксенофонтов 1905 сыллаахха Маалыкай нэһилиэгэр Ньурба оройуонугар төрөөбүтэ. 1921 сыллаахха комсомолга чилиэнинэн киирбитэ. Гражданскай сэрии сылларыгар кыһыл гвардеец уонна партизан этэ. 1926 сыллаахтан партия чилиэнэ. 1933 сыллаахха Москваҕа Коммунистический университет трудящихся Востока бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн дойдутугар Саха сиригэр кэлэн араас партийнай хаһаайыстыбаннай үлэлэргэ үлэлээбитэ. 1945 сыллаахха от ыйын 15 күнүгэр армияҕа ыҥырыллыбыта. Кэнники бириэмэҕэ 76 отдельнай танковай биригээдэҕэ рота командирынан сылдьыбыта. Сэтинньи 23 күнүгэр 1944 сыллаахха ити үөһэ ахтыллыбыт суругун кэнниттэн 11 хонон баран Литва сиригэр буолбут кыргыһыыга бойобуой заданиены толоро сылдьан тыыннаахтыы танкаҕа умайбыта. Василий Васильевич Ксенофонтов бойобуой үтүөлэрин иһин Кыһыл Знамя уонна Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх орденнарынан наҕараадаламмыта.